Dignifika. Transforma. Promove no valoriza. Feto Timor ba mundu. Ami oferese ba imi hotu programa espesiál ba feto timoroan, feto potensiál, feto talentoza, feto motivadór, no feto inspiradór. Ho konseitu no divertimentu i elegánsia. Iha programa Feto iha Karreira. La kleur tan, iha de'it GMN.